bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơnit anai hmâo dua ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ. Biă mă ñu lĕ mơ̆ng guah anai met wa ah, tơlơi mơdah đĭ. Samơ̆ kâo khăp pap abih bang ană tring ƀôn sang anih dêh jĕ lĕ kơmơi phun tăp bruă, kơmơi dŏ anih čar Thái Lan anai. Anŭn lăm mơnit anai hmâo dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yet lĕ biă, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta dêh. Sui thun laih, sui blan laih. Tơlơi đaŏ, djai yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Laih dơ̆ng tơlơi lŏn čar, djai lŏn čar mơ̆n, bruă ngă, djai tơlơi bruă ngă mơ̆n. Anŭn hơnai jơlan kơ̆t, tui mơtlaih ta anai met wa. Hlơi mơtlaih ta? Djơ̆ mơ̆ Mi, ƀôdah Prăng. Ƀu djơ̆. Ta pô yơh dêh. Mơtlaih ta pô. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n ta pô. Ơi Adai mơtlaih. Ƀu djơ̆ Ơi Adai arăng khăp pap mơtlaih abih bang mơnuih ôh. Pô hlơi tui, pô hlơi tui duah. Anŭn mơ̆ mơtlaih. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh ruă ruê kâo kiăng tơña biă, brơi ih tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta tat ƀing anih. Brơi thâo kơ bruă krŭ anai. Brơi ñu thâo krăn kơ bruă dŏ hơdip hăng Yuan anai. Tui ih ƀuh ră anai pơ anih lŏn čar ta dih, hơnai yua hơget ñu ƀu thâo tlaih dŏ ôh mơ̆ng Yuan. Laih yua hiư̆m ƀơi, ñu dŏ hŏk ăk rơmă bruă kơ Yuan anai, ñu kơnuk Yuan ñu thâo mơ̆ ñu ƀun kơnăp, ñu dŏ kir rơmă bruă kơnuk kơ Yuan, ñu asâo Yuan mơ̆, hiư̆m pă ih ƀuh kơtriă tơlơi anai dêh, ih ƀuh blang ană ƀôn sang thâo. Anai, kâo čang blang brơi kơ ƀôn sang. Kâo ƀuh blan lăm dăp ngơ dih yua kơ mrô rai hŏ. Ƀuh tră lan yua Yuan ñu. Đa lĕ anai, đa. Lĕ Yuan lĕ, tui yua mŭt tơña hŏ. Arăng pơmŭt danh sách đen lĕ Yuan. Xe theo dõi đặc biệt lĕ. Yuan lĕ, ñu tŭ ư hăng arăng lĕ, ñu lĕ brơi tơlơi lơngiă tơlơi đaŏ anŭn kơ ñu lĕ. Čăm lĕ ñu wĭt ƀơi tơm ñu lĕ. Ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn lĕ, ñu hmâo brơi tơlơi lơngiă tơlơi đaŏ. Ñu čang nao trŭn ƀơi dih anai lĕ, ñu plư ană plơi pla ƀôn sang lĕ, pơdah miền Nam Việt Nam. Ih ƀuh, ñu mơtiač đuaĭ anŭn. Tơdah lĕ kơ kĕt pi ană plơi pla ta mơnuih ƀôn sang ta lĕ put pi ding ñu lĕ anai lĕ. Ñu mơtiač hă, ñu arăng tŭ ư lĕ. Tră Yuan ngă anŭn, mă yua mơ̆ anŭn. Anai dih biă anŭn ta čreh pĕ anai, mă brơi tơlơi lơngiă lĕ, čăm anŭn čreh pĕ lĕ. Anŭn tự do lĕ anai. Anŭn, ih ƀuh yơh. Tră Yuan anŭn. Čăm ƀơi ană ƀôn sang ta anai, lĕ tui. Ta dŏ mơ̆ng anai, ta tui mơtiah tui thơ dih, arăng ƀuh ƀing thar ƀar lĕ. Tơlơi čang anai, tơlơi ƀuh, ta ƀuh anai. Yua yŏng čŏt brơi, yua yŏng čŏt lĕ. Ñu lĕ gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Anŭn lĕ. Ñu lĕ ta, hãy đen với ta là ánh sáng. Ánh sáng. Bóng tối lĕ, bóng tối lĕ. Yang sat mă kơ Yuan lĕ. Bóng tối anai ngă kơ ta lŏn ala ta mơ̆ng čăm piêng kơ ta ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Đaŏ gŏ, đaŏ lŏn anai kơ mơi brơi dŏ, ih ƀuh yơh. Tơdah abih bang bruă, tổng thống Trump tuyên bố mơ̆ wơ̆t ƀing ta ană čreh pĕ ta ăt sĕ mơ̆. Ñu lĕ không thờ phượng chính quyền, ñu lĕ thờ phượng Chúa. Ih ƀuh yơh. Khua Mi ƀơi anŭn. Khua Mi ƀơi anŭn. Abih bang mơnuih rơgơi kơnuk kơna mơnuih prŏng prin. Kâo ăt sĕ mơ̆. Kâo không phải thờ phượng kơnuk kơna. Kâo thờ phượng Chúa. Ơi Adai ta. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Pơ Yuan kơ anai lĕ ta đaŏ Phi Đô, đaŏ. Anŭn Mi đaŏ Prăng. Yuan kơ lĕ xuyên tạc. Yuan chính thức, Yuan chính xuyên tạc. Chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh. Tơdah ta chia rẽ phá rối an ninh, ta nao pơčah la ñu. Nao pơrai ñu. Ngă lŭm ta rẽ lăn. Ih ƀuh yơh tơm brơi tih lĕ pơ sa pơ̆n ñam anai ngă. Ñu lĕ kơ Jrai ta khủng bố. Arăng pơnăp dih, arăng ƀu dưi lĕ ta khủng bố anai yơh, ƀuh yơh. Yuan ñu lĕ. Chính ñu yơh bóp méo, xuyên tạc. Ñu khủng bố ană ƀôn sang. Ñu khủng bố. Ñu mă lŏn ala ta. Mă lŏn ala phă pơrai čư̆ siăng kreng tŏp. Lĕ anŭn mă ană čreh pĕ gŏ tơlơi đaŏ. Miền Nam, Việt Nam. Kĭ pơkĕt. Lĕ pơkĕ pơkĕt. Yuan pơkĕ pơkĕt. Ƀuh ană čreh pĕ ta lĕ chia rẽ mơ̆. Ép buộc ñu lĕ. Ană pơkĕ pơkĕt. Ƀu hmâo. Yuan ñu nao pơkĕ. Tơdah ih ƀu nao anai ñu nao ưm, nao tlam kơ mơi nao dŏp mă ih anŭn. Đĭ jih nao mă ih. Đĭ jih pơklŏng lăn ƀuh tal gah tơi lăn. Kơ mă ơi kơ ƀuh mơi yơh tơrai. Mơi yơh, wĭt rĭ jrao mơ̆ng rŏng anai ƀuh. Tơi, anăn ñu ñă, ñă mă wĭ ƀuh mơi anŭn. Ñu ñă anai tŭk, anai thuot, anai phŏng, anai mă. Kơ thâo pi yơh, yang dơi. Plơi pla. Tơlơi anai kâo ƀuh ñu tơlơi yơh mŭt tơña hŏ. Tơm ta ană mơnuih pô lŏn ala lah ta hơdip tơrăn anai. Kơ ta hmâo tơlơi soh ôh. Ñu arăng lĕ kơ Yang Yêsu kơ đưm hlâo mơ̆n. Kơ ƀuh tơlơi soh. Ƀuh arăng ƀu djơ̆ arăng čar rơgơi kơnuk kơna ƀing drŏng sah. Arăng lĕ hmâo tơlơi soh mơ̆n. Ñu lĕ hmâo tơlơi soh. Anŭn kâo tơña anai, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang. Tui ih ƀuh anŭn tŏ mơ̆ng ih ƀuh Yuan anŭn dŏ pơta dih. Ƀuh mơ̆ hă ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆n sang klea sang krư̆ thơ, anai krư̆ Yuan ƀuh mơ̆? Tơlơi anai anŭn, ta lĕ čreh pĕ tơmơi. Arăng lĕ lah hơdip tự do ta. Tơlơi ƀing hlơi dŏp kơ đa anai đưm đă đa hlâo lĕ. Ih pĕ nua. Tơlơi čŭk rơmô, tơlơi pơhiam pơmă leh yơh. Tơlơi ƀing tơ hlơi thâo ƀing mơnuih dih anŭn pơnŏm anŭn. Tơ thun blan anŭn, ih pŏk yơh. Pơ, ñu lĕ anŭn anŭn čreh pĕ ta tơmơi tơm klea ñu sang krư̆ krư̆ Yuan anŭn. Yuan krư̆ krư̆ anŭn čreh pĕ ta krư̆ pơrai pơđăm tơm pơ tơm pĕ. Djăp anih anai ñu mơ̆n sang krư̆ krư̆ ta anai yơh. Ƀu tui, ƀu tui kâo mơ̆m hŏ. Ƀu anŭn, ƀu jŏng, ƀu črao anŭn mơ̆m hŏ. Mơ̆m. Ƀu pơthiăn anŭn mơ̆ čư̆ se mơ̆ djŏp anai yơh Yuan ngă. Anŭn yơh. Ñu ngă ƀai anŭn čang pơrai pơdjai anăk met wa ayŏng adơi ta. Yơh, yơh. Thực tế Yuan yơh čơrai. Thực tế Yuan pŏk lĕ sang krư̆ pơrai anăk mơnuih ƀôn sang ta. Dua tlâo tơ ñu dŏ pran. Ñu lĕ, nao sa yơ̆ng pran anăk čơrai ƀe ta. Lĕ anŭn nao kơ mơčing pran tơmô. Lĕ anŭn lĕ anăk čơrai ƀe mơdrŏng mơ̆ ñu lĕ. Ih ƀuh. Tơm kơ ƀuh ƀing đơ ƀing nao mê mơ̆. Sai sang ƀơi lŏn ala tơmơ dih. Pơ arăng ataih kơ arăng kơ mơjing tơnăn lĕ mơdrŏng. Mơ̆ dih đing mơ̆ sang dŏ. Pơ ñu lĕ tơpô nao mơjing brơi tơnăn lĕ. Mă pơdjai anăk mơnuih, mă krư̆ anăk mơnuih lĕ anăk ƀôn sang lĕ rin. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ lĕ arăng ƀơ̆k brơi prăk mơ̆ng anŏ čar tač lơngiao anŭn. Čing čing mơ̆ ba tơm ủng hộ, ủng hộ người nghèo anŭn kleo brơi sang krư̆, sang anŭn. Kleo brơi sang 6 triệu, 7 triệu, sang krư̆, kơ mơjing sang krư̆ či. Mơ̆ klei tơm dơ̆, mơ̆ klei tơm dơ̆, mơ̆ klei lơngiao. Yuan anai yơh, pô anai pơrai anai krư̆, anăk plơi pla ta ngă sang krư̆ anai dih. Tơm lĕ mơ̆ klei tơm dơ̆, klei mơ̆ sa yơ̆ng, brơi anăk plơi pla ta mơ̆. Ñu krong čơ anai mă hrip ƀơ̆ng djŏp nong tan pơm drŏng anăk plơi pla ñu. Ñu thu mă anăk plơi pla ta anŭn. Anŭn anŏ arăng lĕ, arăng phak ñu mơ̆ anai čar, anai čar dih anŭn. Ñu mă anăk plơi pla anŭn. Čuh anŭn dih, arăng thâo ƀiă yơh. Đăm lĕ kơ arăng thâo ta, ta ƀuh lĕ, ta tui lĕ, arăng ƀuh prăk hlâo tŭk ƀiă gơi kơnơ̆ng kơnơ̆ng. Anai arăng theo dõi, theo dõi đặc biệt. Arăng ƀuh danh sách đen. Ñu mĭn lĕ, ñu ngă tơlơi gơm, mĭn arăng mă tĭng ƀơi arăng tŭ quay. Sĭt thâo gơm tơ ta anai anai yơh. Bằng chứng sống tơ ta anai yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ih ƀuh laih, ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun lĕ ih ƀuh đah klŏk klă. Ñu mơ̆ng miền Bắc dih, ñu hmâo lŏn hmâo sang dơ̆ng. Ñu mơ̆ng miền Bắc dih, trŭn pơ ta krư̆ tơ dơ̆ng mơ̆n. Čăm biêng tơ mơ̆n, mơdjai tơ mơ̆n, ta găl mơ̆n. Anŭn tơ ñu lĕ kơ ta lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai hiư̆m pă, ñu lĕ kơ ta khủng bố. Tơlơi khủng bố anŭn ñu mơ̆n, ta nao pơdjai pơ Hà Nội dih. Ƀing ñu mơ̆ng Hà Nội dih, trŭn pơ ta pơdjai ta, tơ ñu khủng bố mĭt wa. Anŭn hăng anai lĕ tòa án tối cao Liên Hợp Quốc hăng anai lĕ ñu iâu tui duah sem, lĕ kiăng tlaih kơđi, brơi ană ƀôn sang ta hăng tơlơi gêh găl. Lĕ tơ̆ng mrô dua, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta brơi thâo ur đĭ, kơ̆t ñu ngă kơ ta. Anŭn kah, ta thâo kơnăl pơ̆. Tơdah ñu čăm ta tŭ, ñu krư̆ ta, piăng ta, ngă sat kơ ta, ta ƀu ur ôh, ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ kơ ta. Hăng anai mơ̆ng wơ̆t lĕ, ƀu djơ̆ ta thâo hră ôh, thâo krŭ ayŏng adơi mĭt wa. Kơnơ̆ng ih thâo hiăp, ih thâo rơpa, ih thâo kiăng, arăng yap ih mơnuih thâo khăp ƀôn sang yơh. Anŭn tơlơi tŭm klum pă nao pă dŏ dŏ ayŏng adơi kơmơi, pă čô ayŏng adơi kơmơi anai. Rơma hăng anŭn anai, Thuyên anai, mă Thuyên anai. Mă mơi anai lĕ ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh. Dŏ ur, dŏ čŏk, dŏ hia pap ană ƀôn sang ta, tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi rơngai kơ dih mơi ruă ruai lu wơ̆t. Ră anai ih ƀuh ƀơh kơ miền Bắc ih. Hà Nội mơsĕ mơ̆n kơ tơlơi lŏn ala. Hơnai ană ƀôn sang hơnai ƀu huĭ ta. Kơ tơlơi anŭn ñu iâu, ayăt rŏh dơ̆ng, ƀu huĭ ta. Ƀing ling khan čar Mi, ƀôdah Trung Quốc kiăng blah lŏn čar. Huĭ dăng tơ ñu lĕ. Huĭ dăng ñu yơh. Tơbiă pơlian huĭ kơ giao thông, ngă sang huĭ kơnuk kơna mă. Ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang Dêga ta hmâo khua rem ƀơi anai. Đưm đă ka hmâo Yuan ta tlĕ tlâo kơ ta hyu ta huĭ, ta huĭ kơ rơmah rơmah anai. Lŏn ala ta huĭ. Hơnai hmâo ta, mơ̆ng hyu ngŏ hyu ƀuh hyu sum ao ta hăn lĕ ñă mơ̆ đa anai jơ̆ lah. Ƀuh giao thông anŭn huĭ mơ̆ đơi kơdŏp mơ̆. Tăp năng tŏ ŭt kăn ƀâo hmâo prăk đôč yơh, ta ƀu hmâo prăk hiư̆m pă čăm biêng ñu ngă tăp năng teh ñu thu mơ̆ gơ̆ yơh. Đa anŭn kơ ƀu hmâo dŏ anŭn đĭ tĕ tơjuă. Tơjuă kơdŏp. Anŭn hơdră anai tơ ih ƀuh yua hơget lĕ ñu tơ ñu ngă tơ anŭn, dŏ hăng ta lĕ ñu ngă tơ anŭn hiư̆m pă hơdră ană ƀôn sang ta mơ̆ng lĕ pơnăp. Ñu tui tlaih dŏ mơ̆ng Yuan ñu tơ. Tơdah lĕ anăk čơreh pĕ ta dŏ. Dŏ tui anai nao ƀing ñu, răm rai tơ ñu yơh. Tơm arăng lĕ anai arăng lĕ. Anŭn tơlơi khăn đao hŏ. Anŭn ê lah. Ñu lĕ ƀu ngă anŭn mơ̆ Yuan pĕ. Ñu lĕ. Anai tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ anŭn mơ̆. Ê ƀuh ñu lĕ anŭn ñu lĕ. Samơ̆ hĭ anai ngă, anăk čơreh pĕ ta anŭn. Kơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ kơ amĭ ama, dŏ mơ̆ng pĕ suang ñu, dŏ tui Yuan ngă sơkai, dŏ klăk ngă suang ñu, dŏ hŏk dŏ yơh. Thâo yua mă tui sơnai dah. Thâo yua mă tui sơnai dah. Rin lơmon lơpa thâo, amĭ ama čŏk hĕ. Yua arăng khăn đưm, anŭn čom ji mơdêm luč. Hŏk pai, hŏk pai plư. Lŏn ala ƀĭ. Kơ pơ tơčô tơ̆ng ji, đa anăk đăng sĭ, anai đa ƀĭ, đa ta đa đuaĭ, anai đuaĭ anŭn. Pơ yă čŏk, yă čŏk anai ngă, pŏk Yuan dŏ lŏn ala ƀĭ. Ƀuh yơh. Anŭn anai yang tơ ƀôn sang kơ lŏn brui. Tơl tơlơi kơ ƀuh anai, anăk čơreh pĕ tơm đơi wih, dua tlâo tơm lĕ put tơlơi ñu lĕ, tơlơi răm rai ƀĭ yơh. Mơ̆ng anŭn kơ tơ lĕ, arăng krư̆ ƀang lĕ anŭn, arăng ngă anŭn kơ ƀuh đĭ ôm tlaih kơ mơi ƀu tui ta. Čar tai. Anŭn nuk mơ̆ nô em sĕ mơ̆. Mơ̆ tơ rơčan đe đốt anŭn tăm, tơ tring. Ô, čê, čê, tring čê e tŏh tăm pĕ anŭn. Čê hŏk čê anai kơ Yuan truh pơ sang lĕ. Sĭ pơkuan mơ̆ taih tơ̆ng đưm lŏ taih bĕ. Mă kơ čê anai, hơnai tơ ñu lĕ. Tơ Yuan ta truh pơ ƀôn truh anŭn. Ô, mă sa hŏk pơ kơdŏk. Ih ƀuh yơh. Anai, tơ ôt lah, gơ̆ pơhŏk kơ tơk yơh, čang ƀer đôh ƀer, čang kơ ƀer lăk đôh lăk yơh. Pĭt war đih, mô, ôn thâo krao tah. Hŏk mơak kơ anŭn. Tơ lĕ arăng krip mơtam anŭn. Mơ̆ng anŭn čŏk hia yơh. Čŏk hia pŏk, hĭ thâo pŏk tơ. Mơ̆ lĕ tơ. Mơ̆ lĕ tơ. Anai kơ čŏk hia anai. Anai čŏk hia yơh. Siri pơthai pơthâo, nao pơkôr kăn thâo. Ơ lah. Krư̆ măng lĕ. Anŭn yơh, tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ ƀôn sang, ning kơ ană plơi. Mơ̆ ta mơthưr anai. Pơthâo krăn lĕ. Čang kơ anŭn kơ ƀing đaŏ hă. Ơ lah. Ƀing đaŏ tơ, ƀu đaŏ tơ, mơ̆ kơ čang ƀing đaŏ sang. Ning ană čreh ƀe ta rin ta. Anŭn yơh. Ta hơdip tơpă hiam. Mơ̆ tơlơi arăng plư plač ƀu tui arăng. Ơ lah. Arăng ƀu ƀơ̆ng asar ta ƀu kăl kơlang ih. Ta prŏk djai yua mơjai djai soh, ƀu čroh tơ ƀu ƀơ̆ng ta. Arăng anai yơh, đah đơ̆ng đơ̆ng kơ arăng. Ƀu pai, pai. Ơ lah. Anŭn kâo ƀuh kâo tơlơi kru yua kơ mơ̆ng pih lah. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀôn sang mơ̆ng anai.